Ya kan? Ndak minta bantuan orang lain. Nah, sekarang Masjid Al-Barkah bukan kita pribadi-pribadi, kita bersama-sama. Saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah Masjid Al-Barkah murah se rasaki, supayo bisa jo bainfak untuak musajik. Supayo rasaki tabukak salain dari basadakah, baa? Jago kebahagiaan rumah tangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sanayan ka Pasa Baso. Sia bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawek salam, mudah-mudahan sadonyo masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Tidak ada ucapan selamat yang seindah di dalam agama Islam. Tidak ada. Walaupun kita sebut dengan bahasa Arab, tapi ndak assalamualaikum. Itu kekuatannya terbatas, powernya terbatas. Kita lihai bahasa Arab, batamu kawan pagi, "Sabahal khair." Salamaik pagi, pukua 10 stroke. Dilarian ka rumah sakik, ko 11 pingsan. Pacah pambuluah darah di kapalo, ko 12 mati. Ko 1 sudah salat zuhur takubua. Tapi kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jauahnyo indak baantaro, ampianyo indak badakekan. Sampai ari kiamat tu berlaku. Pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Tali kok sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Itulah salam, tigo sapilin. Salam, rahmat, berkah. Jadi, kalau ado kawan mambaco itu, jawab sakali. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Iko lah diucap urang salam, ndak amuah manjawab. Itu ndak tanggung-tanggung pahalanya, karena batasannya tidak ada. Ya kan? Ndak ada salam seindah itu di dunia ini. Salam dalam agama Islam. Mudah-mudahan kito masuak sarugo sadonyo. Amin. Nan kito hormati, ambo hormati dulu guru ambo, kakak ambo, uda ambo, Buya Haji Agus Salim. Baliau dahulu rohis di Kodam Simpang Aru Padang. Dan seluruh karyawan Indaruang nan masuak tahun 74, itu latihan tantara ka sinan. Beliaulah salah satunya dengan Buya Sayuti Katab yang melatih mental karyawan-karyawan baru itu. Tapi ambo ndak tamasuak itu doh, Pak. Karano ambo ndak ado ijazah STM. Mako ambo masuak jalur tukang angkek. Ka Bukiktinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai laki takah pagawai, tibo di Guguang mamuek garobak. Kemudian nan ambo hormati Bapak Pengurus Masjid Al-Barkah, Bapak Panitia Tabligh Akbar, Bapak Datuak Rajo Alam, Ketua DPD LPM sa-Kota Padang, ya. Jadi seluruh LPM Kota Padang itu ka baliau, kaum muslimin sumbernyo. Mudah-mudahan sehat walafiat. Kaum muslimin yang saya hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, masjid tetangga, musala tetangga yang datang ke Masjid Berkah malam ini. Semoga setiap langkah bapak yang ibu yang datang malam ini diberkahi pula oleh Allah. Diberkahi rumah tangga, diberkahi rezeki, diberkahi kampuang kito di Kuranji ko. Karena Allah sangat suka melihat orang berjamaah ini. Apa kata Rasulullah? "Al-jama'atu rahmah." Berjamaah itu rahmat, "wal firqatu azabah." Berpecah belah azab. Jadi teruslah kita berjamaah seperti ini. Kaum muslimin, saya ingin memotivasi, menunjang dari kegiatan Bapak Pengurus Baru Masjid Al-Barkah ini mengenai pembangunan. Ya. Jadi, Musajik Al-Barkah ko bedanyo jo musajik nan lain nan ado di Balimbiang, nan lah masuak ka dalam itu samato urang-urang datang nan tingga di Perumnas, ya kan? Kalau musajik iko, lah ado musala ketek dulu, sabalun ado komplek, ya kan? Jadi, ado urang Kuranji asli. Ko indak awak ndak ado nan asli sado ko doh, Pak. Urang Koto Tangah ko, itu dari Muaro Pingai, dari Saniang Baka. Urang Padang Basi, urang Limau Manih, urang Lubuak Bagaluang, itu dari Kinari, dari Koto Baru, dari Koto Anau, dari Batu Banyak. Nan asli di Padang ko urang Nieh sajo, Pak. Ndak ado. Iya kan? Jadi kaum muslimin, kalau bisinergi penduduk asli jo pendatang, ndak ado karajo ko nan barek. Ambo di komplek ambo, Pak, itu badakek lo jo urang Limau Manih asli. Nah, di komplek, alhamdulillah, bapak-bapak, itu korban ge banyak. Bagaimana kita mendekati penduduk pribumi itu? Kaum muslimin, dagiang-dagiang korban tu diagiah lo mereka. Karano di awak banyak, balabiah. Iya kan? Jadi kalau begitu, sudah banyak masjid di dalam ini saya tempuh. Jadi mudah-mudahan ko diberkahi lai. Tapi awak basidoncek sarupo tadi taruih. Karena pembangunan membutuhkan uang. Ya, butuh dana. Nan kecek Allah apo dalam Quran? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Apa yang kita simak di sana? Nafkahkanlah hartamu sebahagian, bukan sadonyo. Kalau sadonyo, a lo nan ka dimakan kutiko iduik ko? Untuak anak awak sakolah, kuliah. Awak butuh tampek tingga, kito ndak ingin walaupun di rantau mangontrak sajo. Urang mangontrak rumah ko, Pak, tiok taun nyo naiakan, ambo lah marasai mangontrak rumah ko. Ko indak ado dunsanak nan ka pulang, nyo macam-macam lah, rumah ka dicat baliak, cek. Tu, Pak, tu ko rancak jo awak rumah. Sadang labah lai nyo buek rumah, ndak ado karajonyo. Iya kan? Rumahnyo tu bamanfaat lo tu, nyo isi manisan. Inyo tabang manisan tingga. Sia nan maruntuang? Urang, untuak jadi ubek. Nah, iya kan? Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, malam kini ambo sambuang kecek-kecek Pak Pengurus tadi, untuak awak supayo mudah mangaluan pitih untuak mamparancak musajik. Kami, musajik kami dalam pambangunan lo tu kini. Dalam pambangunan. Alun siap lai. Diperkirakan dananyo samiliar lai. 1 miliar lagi baru bisa dikaco di balakang tu, kemudian baru dibukak dindiang di dalam. Jadi, musajik itu kami tambah, Pak. Dibuek ornamennyo sarupo musajik Madinah. Ya kan? Curito baliau nan 3 minik sabalun ambo naiak tadi, kan mancuritoan gulai kambiang. Curitonyo ambo luruihan yo, jan tasingguang lo. Nabi ka pai salat duha. Sudah salat subuah, diagiah urang kambiang 100 ikua. 50 nan jantan, 50 nan batino. Kalau kito kini pulang salat subuah, Pak, ado urang kayo maagiah kambiang 100 ikua. A nan tabayang dek Apak sudah tu? Ambo lah tu, ko tanah dicari kalau untuak pananam rumpuik. Ko kambiang ko harus dikembangbiakkan. Iko capek ko aja. Iya kan? Dek Nabi ndak itu nan takana doh. Kalau gubalo kambiang lo, liau baliak, liau lah jadi rasul, tu lalai lai. Baliau agiah-agiah sajolah kambiang tu ka urang sapanjang jalan, malakik tibo di rumah. Tingga sikua sajo lai. Nan tingga sikua tu baliau dabiah. Baliau mambarasiahan kambiang tu, baliau mambarasiahan sabarasiah-barasiahnyo. Hanyo pai salat duha lai. Dibumbu dek Ibu Aisyah. Ibu Aisyah ko, Pak, manggulai kambiang, santiang dari Muslim Incik, dari Jalan Mepas lai. Ya kan? Santiang dari itu. Baitulah manggalagak gulai kambiang tu, urang sadang zikir tapangaruah jo baunnyo. Urang sangaik khusyuk zikir tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko baitu, kecek urang zikir liak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ni mah urang gulai kambiang. La ilaha. Rupo ndak urang zikir tu sajo doh. Tetangga sabalik tapangaruah. Bi datanglah tetangga ko, urang tahu keluarga Nabi ko pemurah, tidak kikir. Nyo bao sia ciek sorang, kambiang sikuanyo. Ndak sapiriang ketek ka doh. Agiah gulai kambiang, Bu, agiah di Ibu Aisyah. Tingga sasaik sajolah, Pak. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang. Tibo di rumah, "Assalamualaikum ya Humairat. Selamatlah engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi, Ibu Aisyah tu cantik, pipinyo kuniang kamerah-merahan. Aisyah balimbiang, lai kuniang kamerah-merahannyo, pi bagiah badak Avon. Tu ndak. Orisinil. Iya kan? Jadi, kalau bini apak putiah rancak, imbau lah inyo Humaira. Iko bini kaliang diimbau lo Humaira. Ndak suai. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi ambo mintak maaf, Rasulullah. Baa ko mintak maaf bana? Banyak tetangga mamintak. Iya kan? Baa reaksi Nabi? Nyo gosok-gosok pungguang bininyo. "Sadaqta ya Humaira, benar engkau. Nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Barasiah tadi diagiahan ka urang, itu nan untuak awak. Nan tingga sasaik ko awak makan baduo, tu jadi kotoran sabagian pagi. Malah gulai kambiang ko labiah busuak dari Parancih. Dimakan abuih Parancih sore, Pak, dimakan gulai kambiang. Atu samo dicium nan kalua pagi. Busuak nan dari gulai kambiang tu. Nyo banyak bumbunyo. Begitu. Jadi, benar kata beliau itu, yang kita berikan untuk jalan Allah, yang telah kita infakkan ke Masjid Al-Barkah, itu nan untuak. Ado na, Pak, kini mambali kabun sawit di Riau. Ya kan? Sadang panen kini sawit maha. Apak masuakan ka bank, alun tantu punyo apak tu. Kiro-kiro ari banjir patang ko ado rumah urang dianyuikan aia. Kiro-kiro ado ndak pitih di rumah tu? Alah anyuik, ameh anyuik. Rumah anyuik. Jadi kalau ado ibu-ibu tadi lupo mambawa pitih, ndak sato badoncek tadi, ado galang, agiahan sajolah ka ketua. Ameh maha kini 10, ameh galang ibu agiahan sajo. 10 kali 3 juta, 30 juta ibu bainfak. Nyo baleh dek Allah tadi nanti ndak tangguang-tangguang. Bukan pahalo sajo, di dunia ko dibaleh dek Allah, Pak. Picayolah. Atu mangko sabalun engkau mati, infakkan sabagian hartamu. Bab itu, mati pasti datang, awak alun bainfak. Ha, ado panyasalan urang nan tak bainfak, malaikat maut alah tibo? Ado. Ha, katonyo, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Bisa, ya Allah, ditunda kematian saya. Saya bukan sebahagian akan menginfakkan lagi. Kebun sawit saya di Pasaman, taranak jawi di Padang Manggateh, jaring ikan ambo di pasisia, sadonyo ka ambo infakkan untuak Musajik Al-Barkah, ya Allah. Tapi tundolah kamatian ambo salamo maurus itu, gak 2 bulan sajo jadi. Lai ambo Allah. Ah, jawek Allah. "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau seseorang sudah ditetapkan ajalnya, ndak bisa ditunda lagi. Di ateh indak ang baco ayat nan ambo turunan tu. A nan di ateh tu, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Sabalun tibo malaikat maut, ambo suruah. Kini malaikat maut lah tibo, ang nak basadakah. Ya kan? "Wallahu khabirum bima ta'malun." Kalau diterjemahan jo bahaso Indonesia, masih haluih bunyinyo, Pak. Allah sangat teliti dengan apa yang kamu kerjakan. Ambo terjemahan jo bahaso Minang lai ndak baa doh, Pak. Aden lah tahu nasib ang, ang sampilik kariang. Den panjangan umua ang baliak, ndak jadi ang den matian, pangana ang barubah sudah tu baliak, ang baliak lo ceke baliak. Kini mati sanang lai, kecek Allah. Ha, tu. Ah, itu kalau bahaso awaknyo. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Ndak amuah Allah tu manyambuang umua awak baliak. Ah, maka sebelum itu infakkanlah. Ah, kito cari, tadi kan lah jaleh kambiang tadi curitonyo tu, ah. Ah, kini kito caliak lah lai. Urang-urang taat ko kito curiton, mudahan tatiru dek awak. Ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib, tu miskin. Ado minantu Nabi namonyo Utsman bin Affan, tapi kayo. Menantu merangkap sahabat, sahabat merangkap menantu. Jadi Nabi tu jo menantunyo basahabat, Pak. Ndak bantuak anjiang jo kuciang nyo doh. Sahabat Utsman tu kayo. Baa sayang Nabi, samo sajo. Dia banyak membantu Islam. Ada konsumsi, ada akomodasi, ada transportasi. Dalam peperangan, beliau yang menanggung. Ya kan? Ali yang miskin, Nabi juga sayang kepadanya. Karano Ali tu, Pak, bujang salamaik dek awak di Minang ko. Kalau tibo di jari, jarinyo jari kalingkiang ko, pancukia ciek iduang bisa, cukia ciek talingo bisa, cukia gigi lincah. Pemuda berbakat, lincah, tangguh dan berani. Itu Ali tu. Jadi sayang Nabi. Ah, kalau di awak, bapak-bapak, dapek minantu nan kayo jo nan miskin, Kalau ingin awak masuak sarugo, tiru Nabi. Nabi samo se sayangnyo ka Usman jo Ali tu. Kalau Muhammad nan kini, indak, Pak. Kalau kayo minantu, Sutan Palindih je. Kalau lah bansaik, setan dibilih je. Hanyo suruah anak mintak carai. Ya kan? Tu mamisahkan silaturahim. Baitu jo gulai kambiang tadi. Kalau Muhammad nan kini tu, tingga sairih se gulai kambiang tu lai. Nyo sipak kancah tu. Alun mamakan, lah ka bagi-bagi se ka urang se. Ah, tu Rasulullah sallallahu alaihi, beliau taat, beliau pemurah, beliau berakhlak. Ya kan? Ah, jadi kalau ado lo apak, apak kini ado ameh 100 ameh di rumah. Atau pai apak ketua masajik ko. "Pak Ketua, ko di ameh 100 ameh, ah. Yo, Pak, bangunan lah, nyo nampak bawo lo pitih ko untuak bini duo." Ah, itulah diiriangi jo caci maki namonyo. Ndak jo ka bajaso tu. Nyo karano Allah sajo. Misalnyo nyo salewengan dek pangurus pitih tu, Pak, nan sadakah awak lah sampai, inyo nan ka manangguang di akhirat nanti. Ya kan? Jadi berinfak, bersedekah itu, kaum muslimin, samo jo awak malatakan sarok ka tong sarok. Liek do jo diliek sudah tu, liek. Indak. Indak tasurek di papan sadakah awak tu. Bang, kok ndak nyo surek dek pangurus weh. 6 juta, 10 juta dek sadakah indak tasurek di papan tulih doh. Bapak yakin ndak malaikat sudah mencatat? Malaikat tukang catat kebaikan jo keburukan ko, Pak, duo kali awak banyaknyo. Masiang-masiang awak baduonyo, kiraman katibin. Di suok ciek, di kida ciek. Kalau penduduk dunia sekarang 7 juta, bara malaikat mencatat? 14 juta. Jadi, ndak nyo surek na di papan tulih dek pangurus, malaikat lah mancatat. Ado jo urang, jan dibuek lo namo ambo di papan tulih, tu hamba Allah sajo. Alah nyo buek hamba Allah dek pangurus. Surek an RT RW-nyo, nomor rumah yo. Ah, tahu jo urang nan jadi. Ya kan? Ya kan? Disurek an namo ndak baa doh, Pak. Itu bukan riya. "Wa anfiqu mimma razaqnakum sirran wa alaniyah." Boleh berinfak itu terang-terangan dan sembunyi-sembunyi. Nan tak boleh tu, iko pancarian ambo, cancang latih ambo, iko keringat ambo. Ndak Allah dek awak dikecek. Semuanya ini rezeki berasal dari jalan Engkau, ya Allah. Dan aku belanjakan kembali untuk jalan Engkau. Dan saya hanya penyalurnya saja. Ya kan? Ndak baa disurekan. Tapi jan timbua riya dalam ati. Itu saja. Nah, jadi Ali bin Abi Thalib ko, Pak, iduik bansaik, bini sakik. Iya kan? Tarangalah dinyo bininyo ko manangih, "Ndeh, paik salero ambo, Dak. Dingin ari di ambo." Kalau co iko taruih, dak rancak ko doh tubuah awak, tubuah materi, a nan ka lamak, bialah uda carian. Nan ka lamak di ambo buah dalimo mudo, Dak. Dicarilah dek Ali sabaliak kampuang. Ndak ado nan babuah dalimo ko. Cari ka pasa, ciek urang manjua. Aragonyo ndak bisa diago. Sarial. Ciek tu. Dipariso dompet, kiro karatu namo saisinyo. Ndak ado pitih salai jo. Pulang Ali ko baliak. Lai dapek dak? Lai, tapi pitih pambayia ndak ado. Di ambo ndak lo ado pitih di rumah doh. Jualah kain ko. Dijualah kain ka Pasa Loak. Tajua lo sarial. Dibali, lah gadang ati Ali ko mambao dalimo mudo ko ka rumah. 200 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek tergeletak di jalan batuak darah. "Tolong ambo, Nak, lah banyak urang lalu tadi, ndak ado nan namuah manolong ambo. Karano ambo batuak darah bacampua jo nanah, mungkin jajok urang mancaliak busuak." Ali ko karano urang taat, Pak, nyo barasiah urang gaek, nyo duduakan. Lah barasiah darah jo nanah tu. "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai ado Apak barubek?" "Jo a ka barubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." "Jadi ndak ado Apak barubek?" "Ndak." "Rumah Apak, Pak?" "Ndak ado ambo barumah lai." "Baitu, sajak sakik nyo usie dek bini ambo." Yo padusi kurang aja nak bini urang. Kalau suami sehat, bapitih nyo paliaro. Kalau suami lah sakik, pitih lah abih, nyo usie. Ko ayam ang ndak batalua, ko doleh barangkek lang lai. Ibu-ibu jan ditiru itu ndak? Lai makan apak, Pak? Alah sapakan indak makan. Tu mangko badan ko tambah lamak. Lamah badan kini tu. A nan ka lamak dek apak? Buah dalimo mudo, Nak. Antah nampak dek gaek ko Ali mamacik dalimo tu. Lai ado dalimo? Lai ciek. Bini sakik taragak jo itu. Urang gaek ko bakandak lo. Ya Allah, istri saya masih muda, jadi tubuhnya lebih kuat dari orang tua ini. Maka saya akan bantu orang tua ini, ya Allah. Nyo potong dalimo tu, nyo agiahan sakarek ka gaek. Mokasih ya, Nak. Dibaco dek gaek ko, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Amin, ya Rabbal Alamin." Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Itu ndak doa nah itu tu doh, Bu. Itu ambo se manambah tu. Iya kan? Lah baputa dalimo di paruik urang gaek tu. Mutahnyo, segar badannyo sudah. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek di ambo," cek. "Iyo, samo-samo, Pak. Lai ka talok dek Apak bajalan?" "Insya Allah." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah," cek. "Pulanglah, Nak. Supayo nak kuaik nah tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kini ambo tanyo jamaah nan datang ko, ado nan sabansek itu iduik? Ndak kan? Akan lai bainfak tadi. Ali tu bansaik tu mah, Pak. Kini dibali tu, ha, urang mintak kasadonyo. "Ya Allah, saya akan berikan ini, tapi ndak ada yang akan saya bawa pulang lagi. Ya Allah, saya yang miskin, Engkau kaya, ya Allah. Engkau tidak akan pernah miskin. Saya sandarkan nasib saya kepada Engkau, dan saya serahkan istri saya yang sakit kepada Engkau." Nyo agiahan ka gaek ko. Baitu nyo makan nan sakarek tu dalam gaek tu, Pak. Nyo tintiang lari, kecek urang Piaman, cikin se bae lai. Ndak mancaliak ka balakang. Apakah Ali tersinggung? Tidak. "Alhamdulillah. Hanya dengan sepotong delima, Engkau telah menyembuhkan orang sakit yang batuk darah tadi. Ya Allah, sekarang ndak ada yang akan saya bawa pulang lagi. Tapi saya yakin Engkau akan membantu saya." Taseyok-seyok salah langkah Ali ko pulang. Iya kan? Ha. Kok dapek bini nan elok nak, kok dapek bini bacilalek di bibia, mantiak, muncuangnyo co peluru Rambo, taratatatat, taratatatat, ciek dek awak sabaleh dinyo. Lah jaleh pitih Kain den nan jua tu ndak ado nan bawa pulang. Iya kan? Tapi Ali tibo di laman, istrinyo lah sarupo ibu-ibu ko. Mukonyo lah babadak, nyo lah bajilbab panjang. Inyo tersenyum dulu. "Bang, capeklah pulang kamari. Ambo bangga punyo suami sarupo abang." Dalam miskin, istri sakik, abang lulus diuji Allah. Kata ayah, kata ayah tu Rasulullah, Pak. Orang tua yang batuk darah tadi bukan manusia, tapi malaikat yang mengujimu. Engkau lulus, wahai suami. Ya kan? Tadinyo ka lari yo, Bang. Iyo. Kama nyo? Nyo ka rumah awak. Manga? Mambawa ubek untuak ambo, cek. A ubeknyo? Dalimo mudo, Bang. Sudah ambo makan, nyo sehat anu ambo dek Allah. Bang, ado nyo manyadion untuak abang babungkuih jo sapu tangan, talatak di ateh meja, cek. Apo isinyo, Diak? Ndak tahu awak doh, Bang. Bang ko ndak bacaliak? Kalau ambo caliak, bakhianat ambo. Sababnyo ndak untuak ambo, untuak abang, cek. A bara lo jujur istrinyo tu. Ko istri urang balimbiang, lah nyo kakeh taruih tu malakik suaminyo pulang. Ya kan? Nyo caliak dek Ali, kironyo 10 buah dalimo. A tu balasan Allah. Akan ndak pahalo sajo tu doh, Pak. Pahalo lah jaleh sarugo tu mah. Ali tu sahabat Nabi nan dijamin masuak sarugo. Jadi dia tidak kikir. Kikir tu penyakit yang berbahaya. Apa kata Rasulullah? "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar." Orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idun minan jannah, wa qaribun minan nar. Jauah dari sarugo, dakek jo narako. Jadi, kadang-kadang ado rumah urang tapanggang, ya, Pak, nyo ndak amuah bazakat. Dima Ustaz tahu, baparasangka se Ustaz. Urang tu se mangecek ka ambo, Pak. Urang Galeh Bukiktinggi tu, ah. Nyo taruih kadainyo ikuik tawaka je. Hanyo kecek se, "Ustaz, ambo ndak manyasa doh, iyo kaji Ustaz tu." Ambo ndak amuah bazakat di maso tu. Nyo paso dek Allah mangaluan jo api je. Ha. Inyo mangakui, Pak. Tapi kalau awak lah mangaluakan hak urang, hak musajik, hak rumah tahfiz, ya kan? Hak pesantren, hak anak yatim, piatu, miskin, para duafa, tabaka jo rumah awak. Itu namonyo cobaan. Nah, itulah duo curito tu. Nan katigo lai. Ibu-ibu, bapak-bapak, alah pai ka Amerika. Mudah-mudahan ambo diundang lo dek urang awak ka sinan. Angin-anginnyo lai. Tapi harus dicukua jangguik. Ini, Pak. Sababnyo banyak urang sekuler sinan tu, keceknyo urang bajangguik ko teroris. Ini bapak-bapak itu. Ya kan? Kito pulang sajo ka Allah, ba takdir Allah, yo. Di Amerika, ada anak umur 10 tahun, namanya Edward Kelly. Iko lah ambo sampaian di YouTube 3 tahun nan lalu. Kini ambo ulang siko. Ndak baa doh. Tapi malang nasibnyo samantaro. Ayahnyo maningga umuanyo 10 tahun. 10 minik sudah ayahnyo maningga, maningga lo amaknyo. Yatim piatu umua 10 tahun. A kecek induak jo ayahnyo ka inyo, "Eh, Warkeli, pusako ndak ado doh, Nak, warisan ndak ado. Nan ado pitih amak jo ibu, kalau kami maningga, untuak balanjo ang agak satahun. Sudah tu ang cari karajo yo, jan mintak-mintak. Urang kalau tubuahnyo ndak cacat, mintak-mintaknyo, itu di akhirat nanti mukonyo ndak badagiang. Tapi kalau tubuahnyo cacat, tu buliah. Jadi, jan iduik ko mintak-mintak, Pak. Mintak infak untuak masajik, ndak ado. Mintak untuak pribadi tu, jan. Urang mintak-mintak di zaman modern ko, Pak, ndak urang miskin sajo. Urang lah kayo, mintak proyek. Iya kan? Mintak pangkek. Nah, baraninyo manjua akidah supayo dapek pangkek. Ah, itu di zaman modern ko nagari. Kaum muslimin, para jamaah, satahun sudah tu lah habih pitih pambali makanan. Nan kampuang tangah ko kan ndak bisa dijanjian kan. Ambo dijapuik dek Pak Pangurus Masjid Al-Barkah ko, Pak. Sudah salat asar tadi. Pukua 5 lah dihidangan dek ibu-ibu nasi. Sudah makan nasi, ambo makan lo katan durian. Jadi, ambo di siko sampai kini lah 5 jam. Iyo lah, 5 jam. Pukua 5, pukua 10 kini. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah yang terhormat. A katonyo, "Ya Allah, izinkan ambo mamintak, ya Allah. Ndak tahan paruik lapa, pado ambo mancilok." Nyo ketuk pintu kadai urang. Baco salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi, 2 tahun di bawah inyo lah, umua 8 tahun. "A kaba, Bang, a nan bisa awak bantu?" Anyo paruiknyo lapa, mako mintak makanan, tapi takana pasan amaknyo baliak. "Ndak ado doh, Diak. Abang tadi salah ketuk macam." Rupo anak gadih tu arif, Pak. Anak ketek umua 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan babohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek. Abang kalaparan kan? Bialah ambak ambiakan kue ka balakang." Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau ado jamaah mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, Pak, ambo baco assalamualaikum sajo lai. Iya kan? Tu tando lah bosannyo, yo itu-itu jamnyo, caliak jo awak tu. Iya kan? Atau batuak sajo sabaliknyo, ndak urang batuak dah. Jan dicaliak jam dah. Labiah curito ko alah mah. Ya kan? Nyo agiah kue baka tu ah, sandwich tu ah. Bacampua jo susu kambiang, angek-angek. Bara balinyo ko, Diak? Padahal pitih ndak ado tu doh. Ndak mambali abang doh, ko sadakah kami. Kami balabiah diagiah rasaki dek Allah. Ka siko sajolah abang malakik dapek karajo, cek. Dapek nah abang karajo, siko sajolah tingga, cek. Lai agak 10 hari nyo sinan. Dapek dek nyo mandeh angkek nan kayo. Nyo bao dek mandeh angkek tu, nyo sakolahan. He Workeli ko anak pintar, Pak. Utaknyo samo jo minyak. Baitu diangekan jalang. Kan ado utak urang ko nan utak talua. Baitu diangekan, nyo baku. Maso 10 tahun kuliah. Iya kan? Urang sampai semester 8 paling tinggi kuliah ko. Kalau 10 tahun inyo tamaik lai. Singkek curito, jadi dokter spesialisnyo. Nyo kuliah di kedokteran. Kemudian dipicayo jadi kapalo rumah sakik penyakit dalam. Ya kan? Sinan karajonyo. Anak tadi itulah gadih lo, anak umur 8 tahun tu. Malang lo nasibnyo sudah tu. Jadi kayo jo miskin ko, Pak, baganti-ganti. Iduik jo mati baganti-ganti, siang jo malam baganti-ganti. Jadi kutiko rasaki diagiah Allah, diagiahan untuak musajik berkah. Beko tibo ndak bapitih, ha, ka diagiahan lai. Ya kan? Dapeknyo sakik kanker payudara. Lah sampai stadium 5. Dirujuk barubek ka rumah sakik kanker ko. Membaca surat rujukan, menangis Workeli ini. Ya Allah, ternyata pasien yang sakit ini adalah adik kecil 16 tahun yang lalu yang keluarganya pemurah, yang memberi makan anak yatim dan susu kambing. Anak yatim itu Engkau tahu, ya Allah, saya. Sekarang sakitnya berat ini, ya Allah. Saya akan berusaha dengan ilmu saya untuk merawat anak ini. Tapi yang menyembuhkan Engkau, ya Allah. Sembuhkanlah anak ini, ya Allah. Nyo salat hajat, salat sunat tobat, salat tahajud, salat duha. Nyo dokternyo taat, Pak. Alhamdulillah, 6 bulan sehat anak tu. Tapi kutiko ka mambayia, manangih. Ndak tangguang mahanyo doh, jo a ka dibayia. Urang gaek lah bangkrut, rumah tabaka. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ka baa lai? Nyo manangih tu, tadanga suaro di balakang. "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Ternyata kamu ndak ingat dengan saya. Saya ndak melupakan kamu, Dik. Keluargamu adalah orang pemurah yang memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu saya. Sekarang saya kepala rumah sakit ini, dan sayalah yang merawatmu. Karena engkau telah membantu anak yatim 16 tahun yang lalu, sekarang Allah membantumu. Pulanglah, kamu tidak bayar lagi." Ndak jadi nyo mambayia doh, Pak. Itu kalau urang mambantu jo susu kambiang. Apo lai mamparancak musajik. Jadi jan ragu-ragu baimpak ka Masjid Barkah ko, Pak. Tantu nan angek di tapi api, nan dingin di tapi aia. Pasti orang sekitar sini yang harus giat. Kalau ingin keluar buat proposal, surek urang nan di rantau. Tu banyak jo mambantu nan sarupo itu, Pak. Iya kan? Dikirim rumah sajik ko nan bagian ateh, nan bantuak tabaka ko. Iya kan? Ha, ko musajik awak alun sudah lai. Ha, minta bantuan. Iya kan? Nan paralu ado usaho. Ustaz, alah sudah curito tadi, alun. Ambo lanjuikan. Indak sampai sinan se curitonyo doh, Bu. Nampaklah anak gadih nan lah sehat ko dek Workeli ko sadang salat di musajik. Ruponyo dek inyo mudo, sehatnyo tu capek pulihnyo. Indak tangguang rancaknyo anak tu doh. Abuak panjang mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua, daguaknyo labah tagantuang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Iya kan? Akhianyo kanai ati dokter ko ka inyo. Dokter ko dek dokter taat, nyo ndak amuah pacaran doh. Nyo lamar lansuang ka bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di ambo. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Lai ndak baa? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto surang. Lah ibu catat pantun tu? Mangango se. Direkam tu lah samo jo dicatat. Bu, buliah Buya tanyo ciek? Ibu sudah sakik kareh, lah sehat, indak mambayia di rumah sakik. Dokter tu kanai ati ka ibu, nyo lamar ka jadi bininyo, ibu tulak? Ah, iyo baitu. Kalau ditulak tu samo jo manulak katan durian, Pak. Ambo tadi nyo suruah jo dek Pak Pangurus, batambuahlah Buya, cek. Di ambo lah takana, kalau kanyang nah makan nasi tu ndak taraguak durian. Ya kan? Ambo ndak batambuah lai, ambo basuah se tangan ambo lai. Ya kan? Ah, makan katan durian. Ya kan? Nyo baleh lo pantun tu di anak gadih tu, atinyo lah di dalam lo. Nyo baleh jo bahaso Inggris, ndak lo dapek dek ambo. Dipindah se ka bahaso Minang. A bunyi pantunnyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Bang, hatiku dalam hatimu. Lah itu mah itu, tu ah. Nyo nan bedo cinta ko baitu, ah. Iya kan? Batapuak sabalah tangan. Ah, nikahlah urang. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, a nan takana dinyo sudah laki bini mambuek rumah tahfiz. Inyo se baduo manyudahan. Ya kan? Ndak minta bantuan orang lain. Nah, sekarang Masjid Al-Barkah bukan kita pribadi-pribadi, kita bersama-sama. Saya doakan ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah Masjid Al-Barkah murah se rasaki, supayo bisa jo bainfak untuak musajik. Ah, supayo rasaki tabukak salain dari basadakah, baa? Jago kebahagiaan rumah tangga. Ah, jadi, bahagia di rumah tangga akan membukakan pintu rezeki. Pak, buliah ambo tanyo ciek? Kalau suami minta pitih, minta sadakahnyo tu, atau kewajiban apak mambayia nafkah? Kewajiban awak mambayia nafkah. Harus baa? Harus ikhlas. Ado sabagian laki-laki, Pak, nyo lai nyo agiah pitih ko bini balanjo. Tapi redaksinyo ndak rancak. Ah, pacik se lah dompet ko di kau, ah. Minta pitih panjang sajo. Lai ka namo 200 juta isi dompet tu, ndak sanang ati ibu-ibu manarimo tu, ndak, Bu? Kok luko di pisau, tangan badarah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Di semoga rezeki lancar, perbaiki hidup berumah tangga yang disebut oleh Nabi, baiti jannati. Acaronyo ba, nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran. Hidupkanlah cahaya di rumah tanggamu dengan salat dan membaca Al-Quran. Mudah-mudahan rumah tangga aman, anak jadi saleh dan salehah, rezeki lancar dan berkah, dan dapat juga kita menginfakkan sebahagian untuk Masjid Al-Barakah. Ah, itulah tausiah kito malam kini, Bapak, Ibu-ibu. Ibarat padi, Pak, ndak ado padi nan satangkai tu boneh sadonyo. Kalau ado padi boneh nan ambo sampaikan, jamualah padi ko, tumbuak bao ka iler, jadian bareh, tanak ka nasi. Kok ado nan padi ampo tasampaian di ambo, bakalah jo jarami. Karano padi ampo ndak ado gunonyo, dek itiak pun badan ndak lamak. Mudah-mudahan nan ampo bialah tabang, nan boneh kito bao pulang. Kok salah ambo, ambo mintak maaf ka jamaah. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik untuk kita. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.